Qhantatipxana munat jilat kullakanaka, jichhüruxa 11 urunkawxtana llump'aq phaxsina. Ukhamaxa qallantapxañäni. Akanxa Puno sullka suyunxa llakiskañäwa. Ñanqha usumpi jaqinakana usuntatanakanxa wila masinakapatakixa oxígeno sutinchata samaña jakiñaxa sapürunsa sinti ch'amäwa. Más tuqinxa Huancavelica chiqanxa kusarakiwa irnaqt'apxatayna k'umarañ tuqita p'iqt'añ utatsti, jupanakaxa khitinakatixa ñanqha usunïpachati janicha uñachanaka lurt'apxataynaxa. Juk'ampi yatintapxañäni. Mayürutxa kimsa urkamaw suyapxaraki balón de oxígeno sata samañanak alañataki. Kunjamati aka samañanakasti yaqha sullka suyunakatwa apanipxaraki. Ukhamanakasti Puno sullka suyunwa uñjasiraki, patakatsa jila jaqinakawa siqintasipxaraki aka samañanak alañataki, jupanakasti COVID-19 ñanqha usuni wila masinakapatakiw munapxaraki. Masürutwa suyt'asktwa, taqinitaki utjasipkituya plantas de oxígeno, ukayri jan utjapkituti, taqpacha sullka suyutakiw munapxtxa, qullirinakasa usutäxapxiwa. Yaqha jan walt'äwisti utjarakiwa, kunjamati balones samañanakasti janiwa kunjamas utanakapar apañ atipkarakiti, kunjamati Puno ukhamkikparaki San Román markanakasti cuarentena pachanwa jaqhatsipxaraki, aka coronavirus usu jan juk'amp aqantañapataki. Huancavelica markansti mä wakichäwiw lurapxaraki taqpach jaqinakaru pruebas rápidas ukanak apsuñataki. Akampisti thaqhapxarakiwa k'ataki coronavirus usu katjañataki, ukhama usut jaqinaka jan qullañ utaru phuqsupxañapataki. Irnaqasipktwa, qhawqha jaqisa pïkatatasa yatiñataki, ukhamaw k'ataki jupanakaru yanapt'añataki, jani walja jaqinakasa usuntasipkakiñapataki, qullañ utarusa puriñkamasa. Yatxatäwinakatxa, 163 jaqinakawa coronavirus usuni mistsupxarakitayna, ukhama 16 qullirinakaw uka chiqan irnaqapxaraki, jupanakasti Lima markatpachaw puripxarakitayna. Jichhaxa irnaqasipkakiniwa suxta jisk'a markanakana, Huancavelica sullka suypachana. Munat jilat kullakanaka, yatintasipkakiñäni k'umarañ tuqita p'iqt'iristi Juliaca chiqata, jupaxa Red de Salud, uka chiqatxa Enrique Sotomayor, jupaxa masinakaparuxa satayna jan ch'amani, khitinakatixa jani ñanqha usumpi jaqinakaru usuntatanakaru jani yanapt'añ munapxixa, jupanakaxa qullqi qullañ utanakana irnaqt'aña clínicas privadas sutinchata ukakipkaraki yaqha anqa qullañ utanakarus irnaqawipata ukakipkaraki juchancharakiwa khitinakatixa qullirinaka bono qullqi apst'apxixa Estado taypita churatapata. Sotomayor qhanañcht'anirakiwa jutkiripachanakanxa jupaxa mathapt'asiniwa p'iqt'irinakampi juchanchañataki jan chiqapa khitinakatixa qullirinaka jan chiqapa amtatanak layku irnaqt'asipki. Puno sullka suyunxa juchanchäwi luratatxa kimsa consejeros p'iqt'irinakasti sullka suyutxa Ministerio Público taypitxa mä yatxatäwi qallantaskixa Agustín Luque p'iqt'iri Puno sullka suyuta jan chiqapa irnaqt'äwinakapasa luratapata ukhamasa jaqinakarusa aka t'aqhisiwiru jaytañatakisa jan chiqapa mä wakichäwi aka ñanqha usuta jupaxa jani chiqapa wakichatapata ukhamasa jupaxa sanirakiwa aka irnaqt'äw taypinxa jichhaxa Fiscalía sullka suyutwa jupanakaxa uñanuqt'asipkanixa ukhamaw yatiyasinipxixa qhipa yatiyäwisti Diresa taypitxa yatiyaniwa anchitkamaxa 6481 jaqinakawa aka ñanqha usumpixa usuntatäxapxixa ukakipkaraki 270 jiwatanakasa utjarakiwa. Jichhaxa sullka suyunakaru purint'apxañäni Arequipa sullka suyunxa 671 jaqinakawa aka ñanqha usumpixa usuntatapxixa, ukampiwa 64105 jaqinakawa usuntatäxapxixa, jupanakampiwa ukakipkaraki yatiyasinipxixa, 1290 jaqinakawa jiwatäxapxarakiwa aka ñanqha usumpixa. Jichhaxa Moquegua chiqaru purint'apxañäni anchitkamaxa, 9650 jaqinakawa usuntatäxapxixa, ukakipkaraki 202 jiwatanakasa utjarakiwa. Mastuqinxa Tacna sullka suyuru purint'apxañäni, akïrinsti 5592 jaqinakawa usuntatäxapxixa, ukakipkaraki 184 jiwatanakasa utjarakiwa. Huaraz chiqanxa, Ukhamatpacha khitinakatixa aylluwjitana, jupanakawa mathapt'asipxataynaxa amuynuqt'asina thaki chiqanakana q'umachañataki, ukhamaw ñanqha usu jani sinti aqantatañapataki. Mastuqinxa Ayacucho sullka suyunxa askiw mä wakichäwi campaña sutinchata lurt'apxarakitaynaxa mä planta de oxígeno jupanakaxa alapxañapataki, akïrinsti 600000 solisa ukarakiw jupanakaxa mathapt'apxataynaxa. Juk'ampi yatintapxañäni. Huaraz markan markachirinakasti maychasipxarakitaynwa brigadas ukhamanakar aka ñanqha urunakanxa. Uka qutunakarusti 100 juntas vecinales ukhamaw maychasipxarakitayna, jupanakasti q'umachapxarakitayna thakinaksa. Ukhamkikparakiw ukarusti maychasipxarakitaynwa comisaría taypita, ukhamasa Oficina de Participación Ciudadana Municipalidad taypitxa. Yatiyanipxarakïn qhipa usutanakata, 4450-niruw purjarakitaynxa, Ancash sullka suypachansti niyakiw 23000-nis usupxarakitayna. Chimbote markan mä campaña taypit katjapxarakitayna, 159-niw aka ñanqhampi usurinak chuymanaqinaka. Jupanakasti jan usutjamakiw jaqhatasipxarakitayna. Purt'atäkarакitayn Tambo Real ayllu chiqaru, Acero ukhamkikparakiw Esperanza Baja chiqaruw puripxarakitaynxa. Uka chiqatpach qhanañcharipxarakïn pisi pisin utjirinakarux uñjasipkakiniwa. Ayacucho markan 600000 solisanakat jil aptapxarakitayna Internetón taypitxa. Akanaksti yupaychañ uta taypit ch'amanchapxarakïna planta de oxígeno jaqhatañataki. Ayacucho Puede campaña taypit maytäkarakïnwa yamapanakax pachpa sullka suyun ukhamkikparakiwa Lima markana. Uka taypir maychasipxarakïn warurt'irinaka, ukhamkikparakiw thuqt'äwinaka. Ukhamas ukasti chikancht'atäkarakïn suma imillat Perú suyutxa 2019-ni marata, Kelyn Rivera. Ayacucho markat tata curax Salvador Piñeiro taqiniruw yuspagaraniskarakïna. Yatintasipkakiñäni Elmer Cáceres, Arequipa sullka suyuta p'iqt'iristi, jupaxa taqinirusa mayja mayja amuyunakaw t'aqinuqtayataynaxa sasina. Coca-Cola gaseosasti sinti t'aqhisiwiru puriyasixa dióxido de cloro uka chiqatsa sasina. Ukhamasa Congreso taypirusa mayt'arakitaynawa, amtaspana yäqaspana aka ñanqha usuru uka qullasiñataki sasina. Ukhamasa llika amtarakiwa kikipax nanakaxa lurt'asipki kunjamatixa Bolivia anqa markana jupanakaxa lurt'asipki, kawkhitanxa Parlamento taypitxa amtatawa dióxido de cloro ukaxa ukampi qullaspan sasina. Jichhakamaxa Jeanine Áñez uka chiqatxa janirakiw amtatäkiti. Mastuqinxa Colegio Médico del Perú jupanakaxa jawst'ayarakiwa taqpacha markachirinaka jani dióxido de cloro uka umapkañanit sasina, akchapirixa q'añunaka pichsuñatakiw sasina, ukhamas janiwa jaqinakatäkiti sasina mayt'arakixa. Jichhaxa Chiclayo chiqaru purint'apxañäni, niya jilpacha 91 jaqinakawa katjayasipxatayna mä phunchhaw taypina jani jupanakax chiqapa. Akaxa toque de queda ukana yäqasina. Mastuqinxa Trujillo chiqana 95 jaqinakawa mä phunchhawina cumbia orquesta ukampiwa jupanakaxa akankt'asipkatayna. Juk'ampi yatintapxañäni. 903 jaqinakaw katjatapxarakitayna utankawi urunakan Chiclayo markanxa. Jichha seman tukuyasti thaqhakipäwiw apt'atäkarakitayna policía uta taypitxa. 337 awtunakasti uka chiqan inampiw irnaqasipkarakitayna. Utankt'äwinkap uks janiw yäqapkarakitaynti. Ukhamkikparakiw uka chiqarus purt'atäkarakitaynwa thuquña, ukhamas umañ utanakarusa. Uka chiqansti janiw phuqhapkarakitayn utankt'äwi, kunatï p'iqinchäwi taypitpach amtatäkarak ukanakxa. Ukhamkikparakiw uka chiqansti mä qutu waynanakaw katjatapxarakitayna, jupanakasti p'uq takisipkarakitaynxa. Yatiyasinipxarakïn thaqhakipäwist apataskakiniw aka ñanqha urunakan Lambayeque markanxa. Trujillo markan 95-niw phunchhäwinkapxarakitayn, jupanakasti janiw utankt'äws yäqapkarakitaynti. Ukhamanakast sinchi roca sarnaqañan utjarakitayn Porvenir jisk'a markatxa. Nicolás de Alcázar comisaría taypitwa uka chiqarusti purintapxarakitaynxa. Ukhamas khitinakatï uka chiqan jaqhatasipkarakitayna, jupanakasti janiw yuqunaks uchasipkarakitaynti. Uka yaqhan katjapxarakitayn Jimmy Heraldo Angaspilco, 22 marani. Illapjañ apt'ataw katjatarakitayna, ukham kikparakiw Vladimir Vega Pereda, jupasti 25 marani, municiones ukanak apt'ataw katjatarakitayna. Yatintasipkakiñäni ñanqha usuru atipsuña thakhi saräwinxa, Pilar Mazzetti, ministra de Salud, jupaxa jawst'ayiwa taqpacha markachirinaka, taqpacha amtatanaka jiwasaxa phuqhayañäni, yäqañäni sasina, taqinisa ñanqha usunisksan ukhama. Ukhakipkaraki jupaxa chuyma ist'asirakiwa, khitinakatixa ñanqha usumpi jaqinakaxa usuntasipkakiwa qullañ utanakansa, ukhamasa jaqinakasa utjaskakiwa, jan yäqasiri jayatsa jayatsa sarnaqasina mascarilla sutini ukas jupanakaxa janiwa uchasipkit sasina, ukxaruwa sanixa, kuna amtatanakasa utjaspaw sasina, domingo urunakaw janiw khitisa mistsupkaspaw sasina, ukakipkaraki toque de queda 8 arumpacharusa qalltaspaw sasina. Alejandro Neyra, ministro de Cultura, jupaxa ukakipkaraki taqpacha Loreto sullka suyuta p'iqt'irinakapamsti masüru lunes uru mathapt'asitaynaxa kuna suma amuynuqt'añatakixa ch'umi uraqina ayllu utjasirinakampixa. Masüru irnaqt'äwinsti jupanakaxa lurt'apxäna, wali urunakanxa jiwasaxa uñjt'askayätanxa kunjamasa markachirinaka ukakipkaraki policianakama ch'axwäwi kutapiwi utjataynaxa. Kawkhitanxa kimsa jaqinakawa jiwapxatayna ukakipkaraki 16 usuchjatanakasa utjänaxa, juk'ampi yatintapxañäni. Lanza sata, ukanaka apt'asitawa empresa Petrotal, uka chiqaruwa mantantapxarakitayna, akïristi Loreto sullka suyu chiqanwa jaqhatasiraki. Uka pachanwa, niya 70 ukhama markachirinakawa Bretaña chiqanwa utjasipxaraki, policía jaqinakampiwa juchxa jakipxarakitayna, kimsaniwa jakawinakapxa tukt'ayxapxarakitayna, 16niwa usuchjatanakaxa uñjasiwapxaraki, suxtaniwa policía jaqinakaxa. Uk uñjasinwa p'iqt'irinakawa uka chiqaruxa purt'apxarakitayna. Ukankänwa Alejandro Neyra, ministro de Cultura, markachirinakampi aruskipañatakiwa uksa chiqaruxa purimtarakïna. Amtäwinakawa utjixa usunakat jark'aqasiñataki, ukawa nayraqataxa aski ch'amanchatañapaxa. Jilxa COVID-19 usuwa aka urunakanxa aqantaraki, akïri usu aynacht'ayañatakiwa irnaqatañapaxa Bretaña chiqawjitanxa. Ministro p'iqt'irixa akïri mathapiwinxa irnaqäwinakawa utjañapaxa Loreto sullka suyu chiqana markachirinaka suma utjasipxañapataki. Ukakipkaraki COVID-19 usuta jark'aqasipxañapatakisa irnaqatañapawa sasinwa sarakïna. Akïrinxa juk'ampi irnaqañaw wakisixa. K'umarapxañapataki. Ukatsa kunaymananakasa lurt'atañapawa. Umax utjañapa, saneamiento sata. Juk'ampi uka uranakasa irnaqt'atañapaxa ukaxa ña aruskipatäxiwa. Aka sullka suyuna p'iqt'äwipa taypitxa, laphi qillqäwinakxa purt'ayaniñapawa. Ukchiñkamaxa, Loreto sullka suyuna irpiripasti, markachirinakarusti jucha jakiwinakaxa janiwa utjañapäkiti, sasinwa mayt'asirakïna. Aka jan askinakaxa ask'ichasxañapawa. Kunanakasa sumanqxañapawa. Aka urunakanxa qullqi juk'ampi jitxat'ayatañapatakixa aka chiqanxa aynacht'ayatawa. Janiwa petróleo ukasa lurt'atäxarakiti. Janiwa canon petrolero satasa utjxarakiti. Ukanakampiw aka sullka suyunxa sarnaqatäkaraki. Akïri jan askixa jichha nayrüru sábado arumawa utjawarakitayna. Uka chiqan utjasiri markachir jilat kullakanakasti Campamento Petrolero, Lote 95 sata uksa chiqaruwa purt'apxarakitayna. Jupanakasti k'umarañataki, k'anchawis utjpana, saneamiento sata ukanakas utjpana, sasinwa mayt'asipxarakïna. Ministerio del Interior p'iqt'äwi taypitxa mä yatiyäwi taypitwa jupanakasti akïri markachirinakaxa retrocarga sata ukanakampiwa purintapxasapana, jan suma amtäwiru puriwitwa jupanakasti q'aqcharapxarakisapänawa, sasinwa qhanañcht'aniraki. Taqpachanimpiwa usuchjatanakaxa Requena qullaña utaruwa apxapxarakïna. Ukchiñkamasti sinti usuchjatanakaruxa Iquitos qullaña utaruwa apapxarakïna. Ministro Neyra p'iqt'iriwa aka usuchjatanakaru uñjirixa sarawarakitayna. Irnaqt'asipkakiwa jupanakaxa kunjamasa wali urunakaxa uñjt'asinaxa wakichäwinaka lakirañatakixa tarjeta sutinchata khitinakatixa Espinar markachirinakaw jupanakaxa katuqt'apxanixa antapakay qamañ uta quri apsur uta taypita. jupaxa Paola Bustamante, ejecutivo taypita p'iqt'irjama sutinchataxa, qhanañst'aniwa, arst'anxiwa, tarjetanakasti anchita kuns munasixa ukaw alañatakinixa, janiwa qullqi apsuñatakïkanit sasina, yatintapxañäni. Mä kutikiwa janiw amtatäkanati, ñanqha usuta utjatapata, ukatwa lurasixa. Cusco sullka suyuna 44.000 soles qullqiwa, 44.000 tarjetanakar uchapxarakini, sapa tarjetasti 1000 soles qullqinirakiniwa. Ukhama kawkir jaqinakati Antapacay qhuya irnaqaña thiyawjanakana sarnaqapki Espinar markana, jupanakaru churatarakini. Akiri tarjeta, kunaymanatakiw apnaqapxaspaxa, qhanañchañataki jak'anchawi, umata qullqi phuqayaña, wawanakana kamachinakapa qullqi phuqayaña, qullanaksa alañataki, isinakatakisa manq'sa. Ukham amtawiruw puripxarakïna Espinar markana, ejecutivo ukham kikparaki sullka mark p'iqt'irinakampi mä mathapiwina. Qullqisti apaqapxarakiniwa mä amtawitha, aka amtawisti sutinchatarakiwa, aka markana qhuya irnaqañ empresa sum irnaqapxañapa ukham kikparaki Pachamamarusa jan q'añunchañampi, ukhama aka wakichawisti 130.000 soles qullqinirakiwa. Café con Noticias wakichawinsti, Paula Bustamante, Corredor Vial Sur uka taypin irnaqiri ukhamas aruskipiri qhanañchanirakiwa. Aka tarjetanakasti sapa jaqiruw churatanixa ukham kikparaki kunanakat alapkani ukanakasa yatitarakiniw sasina. Antapacay empresaw sapa jaqinakaru churararakini ukham kikparaki uñakiparakini kunanakat alapkani ukanak tuqi, ukhama jaqinaka aka ñanqhus pachana sarnaqapxañapataki. Kunjamati jupanakasti jach'a qhatunakatha ukham kikparaki jisk'a aljañ utanak taypitsa alapxarakisphawa. Jichhüru martes uru 11 uru llump'aqpxaxsina 830 k'atani alwa pachana. Walter Martos, ministronakana p'iqt'iripasti jupawa saranixa pleno de Congreso taypina ukanwa taqpacha irnaqt'äwinaka amtatanaka uñacht'ayanixa ukhamasa voto de confianza mayirakiniwa. Nayrïri ministro de Defensa Jorge Nieto jupaxa qhanañcht'anirakiwa suma aruskipt'äwinakawa utjañapaxa taqinisa taqpacha Perú suyuxa aka ñanqha usun pachana mistsuñapatak sasina. Parlamento taypinxa 90 kamach lurir qutunaka utjixa, akchapirinxa 15 kuna irnaqt'äwinakatsa jupanakaxa lurt'apxanixa, p'iqt'iristi sanirakiwa, kuna amtatanakasa utjanixa wakichaw taypina, lurt'atanaka nayrkipanxa ñanqha usun pachana irnaqt'äwinaka kunaymana kamachinakawa utjanixa irnaqt'asiñapatakixa 10 phaxsina, anchitaxa qhiparaski gobierno taypita ukhama voto de confianza taypitxa mayipxanixa. Frente Amplio kamachi lurir qutu taypitxa jupanakaxa sanipxiwa Walter Martos juparuxa yanapt'askanixa. Ejecutivo taypita kuna irnaqt'äwisa anchitaxa munasixa ch'umi ayllu chiqana utjasirinakataki aka COVID-19 usu sinti t'aqhisiwiru puriyatapata. Lenin Checo jupaxa p'iqt'irjamaxa arst'aniwa kuna amtatanaksa uñacht'ayatanixa Martos taypitxa anchitaxa munasixa kuna plantas de oxígeno ukanakaw taqpacha sullka suyunak sasina, ukakipkaraki jupanakasti mayt'apxaraki qullqi juk'ampisa utjañapataki ukhamasa taqinisa yäqasipkañapataki ukakipkaraki bono universal ukhamasa bono estudiantil ukanakawa utjaspaxa nanakaxa yanapt'asipkaw sasa qhanañcht'anipxixa. Ñanqha usumpi jaqinaka usuntatanakapa utjaskakitapata Perú suyusanxa Congreso de la República taypitxa sanipxiwa 24 uru, 28 uru, agosto phaxsina jichha jupanakaxa semana qhanchawinaka kut'axapxaniwa sasina. Akanwa jupanakaxa kamach luririnaka sullka suyunakaruwa sart'apxanixa ukanwa uñanuqt'apxanixa kunjamasa irnaqt'asipki aka ñanqha usun pachana ukhamwa jupanakax sanipxarakiwa jani sinti Walja jaqinaka tantacht'asipxañapatakixa, khititixa anchita p'iqt'askix sasina, ukatwa jani sarapkit jichhakamaw sasina, ukhamasa qhanañcht'anirakiwa kamach luririnakasti khitinakatixa jupanakaxa katuqt'apxaniwa mä bono qullqi 2800 solisa, ukampiwa jupanakaxa sarapxanixa mesa directiva Congreso taypitxa yatiyanirakiwa akampiwa jupanakaxa kuna iranaqt'äwinakasa chiqapa lurasiñapatakix jupanakaxa lurt'asipkixa. Aski ukhusa iranaqasiskakiñapataki taqpacha sullka suyunakana Perú suyusana, ukakipkaraki jupanakaxa sanipxarakiwa kuna lurt'äwinakasa, kamach luririnakasti jupanakaxa sapitanapakiw jupanakaxa sarapxañapaxa, khitinakatixa maynimpi sarapxanixa, mayni niyasa pä jaqimpikiw sarapxaspaw sasina, ukhamaw qhanañcht'anipxixa. Yatintasipkakiñän munat jilat kullakanaka, niya jilpacha waranqan jaqinakawa khitinakatixa Pensión 65 ukaw katuqt'apxanixa, ukham yatiyasinipxixa, akchapiristi khitinakatixa katuqt'apxaspaxa, janiw khitinakasti sarañ munapxchixa, jupanakaruxa utanakaparuwa apapxanixa, khitinakatixa 80 maranixa jiläxapchixa, jupanakaru janiwa jupanakaxa uka chiqaru apsuñataki sarapxaspa jupanakawa jutapxanixa, yatintapxañäni. Khitinakati Pensión 65 taypit katuqapkarak jupanakampisti niyakiw phuqt'apxarakini. Katuqapxarakiniw marat'aqa phaxsit taypisata phaxsikam aka ñanqha urunakanxa. Aka program p'iqt'ir Richard Ruiz qhanañchankaraki niyakiw uka taypitxa 20.000 yamapt'atapxarakitaynxa. Ukat jichhasti amuyt'asipkarakitayn sapa maynin phuqt'aña. Kawkïr jaqinakati 80 maranipki, jan sartañ atipki, janiw jupanakax mistsuñapäpkiti, nanakax qullqinakapax uta punkupkamaw puriyapxäxa. Uka taypit qhanañchanipxarakïn Pensión 65 yamapanakasti janiw payïri bono universal uka taypitäkataynti. Ukañkamax Pensión 65 uka taypit qullqix apsusipkakiniw chuyman jaqinakax. Payïri bono universal qullqi katuqañasti, kawkïr jaqinakati Registro Nacional de Hogares uka taypir qillqantatapki jupanakaw katuqapxarakinixa. Prensa secretaría taypit jiliri p'iqinchäwi taypit yatiyanipxarakïna. Llika taypirusti yatiyäw arkuntapxarakitain ukanakasti janiw chiqapäkit sasna. Ukhamkikparakiw uka taypit iwxanipxarakïnwa khitinakati yamapt'atapkarak taqi jupanakarusa. Paginapar mantapxañapatak uka taypit yatxatapxañapataki. Páginas internet taypir mantañatakisti MIDIS ukhamkikparaki Ministerio de Trabajo uka taypitkiw mantsnax. Kunjamati bono universal taypitx uka chiqarukiw mistsunix. Ruiz qhanañchaniskarakïn amuyt'apxarakitaynwa, jichha marasti jilpachani, Pensión 65 uka taypinkapxañapataki. Yatintasipkakiñäni policía iranaqirinakasti 340 kilos droga ukwa mä iranaqäwina Tarapoto chiqanxa katjapxataynaxa, mastuqinxa Trujillo chiqana, mä jaqinaka serenos municipalidad taypita jupanakaxa katjayasipxatayna, jan chiqapa iranaqt'irinaka khitinakatixa aljirinakaru juma aljataw sasina qullqi katuqapxatayna. Yatintapxañäni. ¡Alto, policía! Droga apnaqirinakaru arkanaqjapxarakïna Bajo Huallaga uka chiqana. Policianaka khitinakati droga thaqhapki jupanakasti 340 kilos alcaloide de cocaína ukanakaw jikipxarakitayna helicóptero jalaqañawjana Papa Playa uka chiqana. Jupanakasti akatjam uñjayasiwsina droga ch'ipantatanakapa ukhamkikparaki arma q'axchañanakapasa jaytanuqawsina qhispipxarakitaynawa. Ukhama aka droganakasti Colombia suyur apañatakiw wakichasipkarakitayna. Tumbes sullka suyunsti jach'a 90 khumnaqañ autonakaruw sayt'ayapxarakitayna, jupanakasti cebollanakaw apasipkarakitayna Ecuador suyuru. Pusi jach'a autonakasti Ecuador suyu jaqinakaw apasipkarakitayna, jupanakasti qhispipxarakiwa, ukhamkikparaki phisqa jach'a autonakayristi Perú suyu jaqinakaw apnaqapxarakitayna, jupanakayrirusti katuntapxarakiwa. Taqpachaxa 2300 cebollakunakaw jikipxarakitayna. Akïrinakasti 161.000 soles qullqirurakisphawa chaninakapaxa. Katuntat jaqinakasti jamasat irnaqatanakapatxa jichhasti juchanchatäpxarakiniwa. Trujillo markansti sinti janaski yatxatir policianakasti pä serenazgonakaruw katuntapxarakitayna, kunapachati jupanakasti alxirinakatxa qullqi katuqasipkäna ukapachana. Alxirinakawa jupanakarux ch'athantapxarakitayna, ukatxa policianakasti 31 marani, Elvis Julca alcalde p'iqt'iriru, ukhamkikparaki 24 marani, David Johnny Gutiérrez Sandoval jupanakaruw arkapxarakïna, ukatxa Trujillo municipalidad taypitsti mä yatiyäwiw apsuniraki, ukansti qhanañcharakiwa, aka serenazgo jaqinaka janaski luratanakapatxa juchañchatäpxäna sasina. Ukhama jichhasti katuntat jaqinakasti comisaría Florencia de Mora uka chiqanwa jaqhatasipxaraki. Yatintasipkakiñäni munat jilat kullakanaka, kuna iranaqt'äwinakasa utjaskakiwa. Jani jaqinakaxa ñanqha usumpi pïkatasipxañapataki Juliaca chiqanwa, ukhamwa mä qutu terrena khitinakatixa aka chiqana iranaqt'apxixa mä wajllasiña uta katjapxatayna kawkhitanxa Villahermosa del Misti ukawjitana iranaqt'asipkakitayna, 20 jaqinakawa katjayasipxatayna jupanakaxa, jaxu uma umasipkatayna uksa aparaxapxatayna, San Román p'iqt'añ uta taypita jupanakaxa uka uta jist'antapxixa, ukakipkaraki mä qullqimpiwa juchañchapxixa, akaxa 40.000 solisaru jilaw, ukhamwa yatiyasinipxixa. Puno sullka suyunkasipkakiñäni Ministerio Público taypitxa mayt'iwa 90 phaxsi mutuñutaru jist'antaspana, Noemí Mendoza Mendoza juparu sasina, khititixa jisk'a wawaparuxa t'aqhisiwiru jaytäwix usuchjasina, ácido ajanupar warkkatasina, ukhama Fiscalía Sandia uka chiqatpacha provincia qhanañcht'anirakixa taykapaxa ullañutaruxa apataynaxa, jupaxa phichhantasiwa, junt'umampiwa warxatasina sasina apataynaxa, qullirinakasti janiw chiqapäkit uk sasina, jupanakaxa sapxataynaxa, jupanakaxa qhanañcht'anipxixa ácido warkkatataw ukhama qhanañcht'anipxixa. Puno sullka suyunkasipkakiñäni turismo iranaqt'äwisasti Isla de los Uros ukaxa qallantaña iranaqt'aña qallantxapxarakiniwa Hugo Colián, jupaxa Centro Poblado Uros p'iqt'iristi qhanañcht'aniwa taqpacha amtatanaka jupanakaxa phuqasipki, yäqasipki, kawkhitana islas uka chiqnamaw jupanakaxa sarasipkaspa sasina, ukhamasa taqpacha luratanakapa aljapxañapataki uka chiqana utanaka, ukhamasa jupanakaxa khitinakatixa manq'a aljañ utanaka janiwa jist'araskaniti. Akchapinay jilpachaxa ñanqha usumpi jaqinakaxa usuntapxiw sasina jupanakaxa qhanañcht'anipxarakixa. Aka iranaqt'äwinakasti qullqisa utjañapatakiw jupanakaxa qallantapxanixa. Akïrimpiwa 800 wila masinakaru khitinakatixa turismo uka chiqana apxixa jupanakaru aski yanapt'anixa. K'uchist'añ yatiyäwiw munat jilat kullakanaka, EsSalud taypitxa apayiwa 50 iranaqt'irinaka k'umarañ tuqita Cusco sullka suyura ñanqha usuru atipsuñataki, uka irina jupanakaxa anchhita taqi kuns jaytawapxixa ñanqha usuru atipsuñataki iranaqt'askakiñataki yatintapxañäni. Sarapxarakiw 25 enfermeros, ukhamkikparaki 23 qullirinak, ukatspaya técnicos jupanakas sarapxarakiw yanapiri, ukhamkikparaki apayapxarakta 70 balones de oxígeno samañanak, ukampirus 3 toneladas qullirinakan yänakap, ukhamas qullxatan yänakas apayatarakiw. Waljaniw qullirinakasti EsSalud taypit Lima markata Cusco markakamasti purt'ayatapxarakïna. K'umar jakäwi taypitsti taqi chuymaw irnaqapxarakitayn, jupanakasti yamapt'apxarakitayna aka ñanqha urunakanxa. Nayax taykajampiw sarnaqtx, jupax yatiw kunjämati nayax irnaqkta ukanakax. Ukhamax taykax yatisktaw, nayax aski k'uchiw jaqhatasisktx, ukhamas kutt'asinkaw. Jumax mä suma carapulcra manq'amp suyt'anitant, kunatix nayax Chincha markatätwa. Nanakasti ukatak satapxarakta, ukatak yatxatatapxarakta, ukat irnaqapxaraktxa. Akat nayas t'unxt'ir sararaki, ukat samart'xarakijax. Yaqhip pachanakansti wali llakisiñjamarakiwa. Walja chiqanakaruw purt'apxarakitaynxa, Cajamarca, Moquegua, Amazonas markakama, ukat masürusti purt'apxarakïna Cusco markakama. Una sensación tan grande. Taqi chuymaw aka Cusco markan irnaqt'apxaraki, aka ñanqha usurinakaru uñjapxarakiya. Wila masinakaxakaspas jall ukhamaw jupanakasti yamapt'atapxarakini. Un privilegio de estar acá. En los diferentes lugares donde Taqi chiqanakan, kawkhanakanti yaqha jaqinakar qullxatapkta, yanapt'apkta ukax aski khusaw, chuymacht'atapxta irnaqawisanakampix. 50 qullirinakaw irnaqapxarakinix kimsa semananak uka sullka suyunxa. Uka chiqan usutanakasti 6500-irus niyakiw purkatarakitaynxa. Munat jilat kullakanaka, ukampiwa yatiwinakampi tukt'aytana, mira amtasipxañäni kunjamasa qullirinakasa jiwas laykuwa irnaqt'asipki, jupanak laykpun jiwasaxa chuymacht'asipxañäni. Jichhakucha kullaka Yesi, juparu katuqt'apxañäni. Yesi, imaynalla, kamisaraki. Waliki kullaka Brisaida, turaykuna, ñañaykuna, jatun napaykuyta chaskirikamuychis kunan martes p'unchaypis llipiykichis. Jinaqa qallarimusunchis runa simipi willakuykunawan.